bĕ drei jing anak čư̆ čhiăng. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê djuê pul, mnuih ƀuôn sang Đêga, khăp hơiêng dôk hdĭp ti krah ala dap kngư leh anăn hlăm čar tač êngao. Anei asăp blŭ Rađê jing asăp čiăng yăl dliê, mâo lu mta klei mơak mñai kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Klei yăl dliê anei jing kâo čiăng yăl dliê klei bi kƀĭn hruê 7 mlan 5 thŭn 2024 ti ala čar gŭm ti Geneva, Thụy Sĩ dih. Klei bi kƀĭn anei ñu mâo lu mta klei jăk siam, truh kơ klei ƀuah mkra, klei kơ knŭk kna Yuăn klin amâo mâo gưt asăp ôh tui si klei bhiăn ƀŭt čar gŭm. Snăn dŏ anei jing êpul Montagnard Stand for Justice, mă dơ̆ng mơ̆ng klei Anglais, klei Amêrik anăn, klei Amêrik, leh anăn klei Yuăn, klei Êđê drei. Jing mblang klei Êđê leh, leh anăn mđung hlăm trang mạng dŏ ñu Montagnard Justice anăn, anei jing kâo čiăng dlăng anei wĕ, čiăng kơ ñu klă hĭn. Mđung anei wĕ, pôih anei wĕ hlăm klei kpă ênô kơ anak čư̆ čhiăng. Trang anei jing mblang klei Êđê drei leh anei. Anei jing kâo čiăng dlăng anei wĕ, kâo răk anei wĕ čiăng kơ ñu klă hĭn kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei ñu hmư̆. Tăp năng mnuih ƀuôn sang Đêga drei ñu amâo lŏ jŏng dlăng ôh hlăm trang dŏ Montagnard Stand for Justice anei ƀiă, anăn jing kâo răk anei jing ñu hmư̆. Dŏ anei jing čiăng kơ mâo klei ƀuh klă, klei ƀŭt čar gŭm mă bruă tui si klei bhiăn arăng trŭn. Jing dŏ anei mâo leh tui si klei bhiăn ƀŭt čar gŭm trŭn ƀiădah knŭk kna Yuăn klin ñu amâo mâo ngă ôh, kyuadah ñu wĕ lu mta hdră êlan ñu dôk ktư̆ juă kơ grăp djuê ana ti krah ala Việt Nam dih. Amâo djŏ knŏng hjăn djuê ana Đêga drei ôh ñu ktư̆ juă. Djuê ana Kmhe Krôm, djuê ana Čam, djuê ana Hmông, leh anăn djuê ana ñu pô, anăn Yuăn ñu pô ăt ñu ktư̆ juă mơh, drei ƀuh leh. Jih jang dŏ anăn. Snăn kâo čiăng dlăng anei kâo bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê djuê pul mnuih ƀuôn sang Đêga drei kăp hmư̆ klei kâo dlăng anei kâo răk tui si klei Êđê, êpul Montagnard Justice jing mblang leh. Mnơ̆ng dŏ tuôr lŏ ksiêm êngŭm kluôm, UPR, čih klah čŭn lĕ UPR anăn. Pô čih anei wĕ Hải Nhị Nguyên, jing mblang anei wĕ klei Êđê anei wĕ jing klei kpă ênô kơ anak čư̆ čhiăng. Hruê 7 mlan 5 thŭn 2024, anăp anei ti Geneva, Switzerland, srăng truh tuôr klei lŏ bi ksiêm kluôm ênŭm. Amâodah tui si djŏ tuôr čhuang lŏ bi êngŭm kluôm. Čih klah čŭn UPR kơ Việt Nam, ƀiădah ya dŏ UPR si ngă yuôm bhăn? Ya dŏ ksiêm UPR? Anei jing sa jar klei bhiăn mâo dăp dăng lŏ bi yap hră mơar klei dưi kơ anak mnuih kluôm 193 knŭk kna ala čar ƀŭt čar gŭm tui si hla pŏk mơ̆ng êpul êngŭm klei dưi kơ anak mnuih kƀŭt čar gŭm. UPR jing sa klei mlih mrâo yuôm bhăn kơ êpul klei dưi kơ anak mnuih hŏng klei čih čuăn kluôm dhuôm grăp ala čar mâo klei mtăp mđơr. UPR ăt jing sa klei myun kơ grăp boh čar hưn mdah kơ ya bruă knŭk kna diñu ngă leh čiăng bi jăk klei dưi kơ anak mnuih hlăm čar diñu pô. Ƀiădah si klei kbiă hriê mâo UPR? Nah, UPR kbiă hriê mơ̆ng êpul êngŭm klei dưi kơ anak mnuih mâo klei êpul êgŭm, êpul čar hgŭm bi kƀĭn prŏng mkŏ mjing ti hruê 15 mlan 3. Mlan 3 thŭn 2006, dŏ anei leh gao leh hŏ, hruê 15 mlan 3 thŭn 2006. Tui si klei čuăn ư, 60 ti dlông 251. Klei anei brei êpul êngŭm srăng ngă djă pioh tuôr ksiêm čhuang êngŭm kluôm. Tui si klei mrâo êngeh klă leh anăn mnơ̆ng đăo kơ bruă anăn leh anăn klei ƀuăn rơ̆ng klei dưi kơ anak mnuih mơ̆ng grăp knŭk kna ala čar. Hŏng bruă klei ngă knang kjăp ênŭm ênat kluôm dhuôm mta klei dưi kơ anak mnuih. Leh anăn dlăng djăp, dlăng djăp mtăp mđơr hŏng jih jang knŭk kna ala čar. Wưng leh găn tui si klei bhiăn leh dăp dăng bi ksiêm mâo đa bi mlih leh thiăm bi ênŭm klei čuăn ư 16 ti dlông 21 leh anăn klei čuăn 17 ti dlông 11. Ya klei kñăm anăn, ƀiă. Klei kñăm knhal tuč mơ̆ng UPR čiăng bi jăk jing klei dưi anak mnuih kơ jih jang knŭk kna ala čar, jih jang knŭk kna ala čar ƀiă kluôm cả thế giới anei. Klei kăp tĭng knăl kơ klei dưi anak mnuih ară anei. Bruă čiăng thâo tĭng knăl klei dưi kơ anak mnuih jing mơ̆ng êpul ngă bruă UPR mâo 47 čô mơ̆ng êpul êngŭm anei, 47 čô mơ̆ng êpul êngŭm. Anei 57 tổ chức anei, gum gôp anei. Klei dưi anak mnuih, ƀiădah jih kluôm knŭk kna ala čar hlăm ƀut čar gŭm ăt mâo klei dưi êmuh leh anăn bi trông čhai mbĭt amâodah bi blŭ hŏng knŭk kna ala čar dôk čhuang ksiêm dlăng. Ƀiă, msĕ si arăng dôk čhuang jơ̆ng, msĕ si dôk ksiêm dlăng ya mta klei truh kơ grăp boh čar. Grăp ƀăng mâo klei čhuang, amâo klei đru mơ̆ng sa êpul mâo tlâo boh čar, pia jing Kruaka, jing knơ̆ng pô čih hưn mdah, leh anăn grăp Kruaka jing kơ grăp knŭk kna čar dưi čhuang ruah hŏng hră êdei kơ klei ruah mơ̆ng pô hlăm êpul êngŭm kơ klei bi kƀĭn prŏng, kơ ya. Klei ksiêm čhuang mơ̆ng UPR dŭm bruă klei mñă truh kơ klei dưi anak mnuih anei. Tui hla pŏk trang web mơ̆ng êpul êngŭm klei dưi kơ anak mnuih UPR srăng tĭng yap mtăp hnơ̆ng klei mpŭ klei dưi kơ anak mnuih kơ grăp knŭk kna amâo leh hlăm klei čuăn, ƀiă. Grăp knŭk kna anei djăp dŏ hlăm knŭk kna, djăp knŭk kna, thâo mâo knŭk kna Việt Nam, knŭk kna Pur, knŭk kna Lao, knŭk kna Philippin, djăp knŭk kna anăn. Tur nhiăp klei bhiăn ƀut čar gŭm, ƀiă. Klei blŭ čar gŭm, klei dưi kơ mnuih, ƀiă. Dŭm klei čih čuăn bi mguôp kơ klei dưi anak mnuih knŭk kna ala čar anăn leh čih mdêč, ƀiă. Dŭm klei čŏng thơ̆ng ƀuăn rơ̆ng mơ̆ng knŭk kna anăn msĕ si klei mtrŭn amâodah hră kơ klei dưi anak mnuih, ƀiă. Klei bhiăn bruă jăk čar êngŭm ară anei. Ti anôk tĭng knăl mă klei mrâo, ƀiă. Tuôr ksiêm UPR mă mơ̆ng. Klei mrâo mơ̆ng knŭk kna čhuang ksiêm leh brei hlăm klei knŭk kna ala čar hưn mdah. Klei mrâo hlăm klei hưn mdah mơ̆ng grăp pô knơ̆ng bruă leh anăn êpul khuăl klei dưi kơ anak mnuih msĕ si grăp sang knơ̆ng bruă, klei bi mguôp klei dưi kơ anak mnuih Grăp sang knơ̆ng bruă mơ̆ng ƀut čar gŭm đa đa. Klei mrâo mơ̆ng tĭng kơ bruă sô̆ mtuôm mkăn, knơ̆ng phŭn bruă knŭk kna ala čar, klei dưi anak mnuih leh anăn grăp knơ̆ng bruă êgao kơ knŭk kna ala čar, amâodah knơ̆ng bruă ala ƀuôn sang. Việt Nam amâo mâo knơ̆ng bruă knŭk kna ala čar, klei dưi kơ anak mnuih. Sa klei ƀut čar hgŭm mñă nanao hlăm klei hưn mdah leh anăn lač bi truh klei, ƀiădah UPR tal anei, êpul êngŭm klei dưi kơ mnuih mâo mă leh 45 hră hưn mdah kơ Việt Nam mơ̆ng grăp knơ̆ng bruă ala ƀuôn, hlăm anăn mâo PSOS ƀiă. Jing hră hưn mdah anei wĕ msĕ si dŏ bản báo cáo, ñu mâo wĕ 45 bản báo cáo, jing hưn mdah kơ ƀut čar hgŭm, ƀiă hưn mdah klei knŭk kna Yuăn klin, dŏ ñu soh anăn ƀiă, hlăm anăn ñu mâo PSOS ƀiă. Hưn mdah. Anei kâo lŏ dlăng. Brô dŭm hruê êgao, ƀut čar hgŭm mdah leh tlâo mta hră mơar yuôm bhăn jing klei hưn mdah mơ̆ng knŭk kna Việt Nam ƀiă. Klah čŭn mơ̆ng sang knơ̆ng bruă klei dưi kơ anak mnuih ƀut čar hgŭm. Leh anăn klei klah čŭn mơ̆ng grăp knơ̆ng bruă ala ƀuôn sang. Leh anăn hmei amâo klei čih klah čŭn dŭm mta klei dưi kơ anak mnuih knŭk kna Việt Nam srăng wĭt lač ti anăp djŏ tuôr klei čhuang anei. Ya klei srăng truh êdei kơ klei čhuang anei? Ƀiă. Êdei kơ êpul bruă lač kơ klei dưi anak mnuih bơ čar anăn ară anei. Troika mơĭt hŏng knŭk kna hlăk dôk čhuang anăn. Leh anăn mâo klei đru mơ̆ng sang knơ̆ng bruă klei dưi anak mnuih srăng ngă sa pŏk hră hưn mdah boh gơ̆ klah čŭn hlăm tuôr ksiêm UPR anei. Dŭm klei êmuh, klei ksiêm ƀuh leh anăn klei lač mơ̆ng knŭk kna ala čar mkăn. Ƀiă êdi 48 mông êdei kơ klei čhuang knŭk kna ala čar tač anăn. Ti anei jing knŭk kna ala čar Việt Nam srăng mâo klei mjun lŏ čhuang jih klei lač anăn. Tŭ ư amâodah ai, jih jang srăng bi mŭt hlăm klei hưn mdah. Grăp knŭk kna ala čar mâo dua hruê kăm lŏ mkra êlâo kơ blŭ hlăm klei hưn mdah mơ̆ng ñu pô, ƀiă. Dua hruê kăm arăng lŏ hưn mdah mơ̆ng ñu pô, ƀiă. Klei hưn mdah êdei anăn srăng găn hŏng klei kƀĭn kluôm dhuôm mơ̆ng êpul êngŭm klei dưi anak mnuih, ƀiă, knŭk kna ala čar čhuang ksiêm leh anăn knŭk kna ala čar mkăn ăt dơ̆ng lŏ bi êdah klei blŭ kơ klei bi kƀĭn hlăm tuôr čhuang UPR leh anăn dŭm mta klei dưi lač. Si ƀut čar hgŭm ngă êdei kơ klei čhuang anei, tui si hla pŏk mơ̆ng êpul êngŭm klei dưi anak mnuih UPR kñăm kjăp grăp knŭk kna ala čar srăng tŭ klam mă bruă dah mâo tui si klei mtrŭn kơ klei dưi anak mnuih. Grăp boh knŭk kna ala čar anăn srăng mâo klei kña êmuh dŭm mta klei mtrŭn leh êlâo anăn. Klei đru mơ̆ng êpul bruă čar hgŭm, diñu ăt lač, dah čiăng êdi êpul hgŭm srăng mkra bi msir bruă ti knŭk kna amâo tui ngă djŏ bruă mbĭt ƀiă. Anăn ƀŭt čar gŭm anei ñu lač wĕ ñu srăng mkra ti knŭk kna amâo ngă ôh bruă msir mbĭt ƀĕ ya. Arăng srăng mkra. Si ngă tuôr čhuang UPR anei yuôm hŏng Việt Nam, ih ƀuh ya. Tĭng kơ knŭk kna Việt Nam, anei jing klei myun kơ diñu blŭ hŏng ƀŭt čar gŭm leh anăn grăp boh knŭk kna ala čar êpul hgŭm Việt Nam ngă jăk leh. Klei dưi anak mnuih leh anăn amâo mâo mta ktư̆ juă, mâo klei êngiê leh, klei dưi anak mnuih. Anăn boh blŭ Yuăn kơ anei. Ñu ngă leh ñu lač ti anăp ƀŭt čar gŭm anăn klei êngiê kơ anak mnuih amâo mâo ktư̆ juă anei, boh blŭ ñu anei. Tĭng kơ mnuih ƀuôn sang, anei jing klei myun hmư̆ knŭk kna Yuăn klin wĭt lač ƀiă. Drei hmư̆ dŏ boh blŭ ñu wĭt lač mơ̆ng anei jing klei myun ƀiă. Wĭt lač klei čar gŭm êmuh kơ klei dưi anak mnuih. Leh anăn grăp čô mnuih dưi ksiêm mă mkă hŏng klei ƀŭt čar gŭm êmuh. Yua Việt Nam leh anăn klei mrâo, leh anăn dŭm mta klei Việt Nam wĭt lač. Mnuih ƀuôn sang leh anăn êpul bruă klei dưi anak mnuih, ăt dưi mă yua klei ksiêm dlăng. Ƀiă, mkŏ jih leh anăn klei lač mơ̆ng čar gŭm čiăng lŏ brei plăk wĭt hŏng knŭk kna Việt Nam, leh anăn dưi mă ai tiê dưm anôk mâo klei bi kƀĭn, knơ̆ng bruă mkăn, msĕ si knơ̆ng bruă Mil Čhil, jĕ mjŭk anei, Amêrik, Yuse. Brei knang bi nik Việt Nam hlăk hlăm kwang wưng čiăng lŏ dưi mŭt hlăm êpul êngŭm klei dưi anak mnuih ƀŭt čar gŭm, ƀiă čiăng lŏ mŭt hlăm dŏ nhân quyền anăn, ƀiă. Ƀiădah kơ dŏ anei ka dưi thâo dŏ anei, ƀiă ñu čiăng lŏ wĭt ñu. Si srăng ngă čiăng tui ksiêm tuôr čhuang knŭk kna Việt Nam thŭn 2024, thŭn 2024 anei lŏ ksiêm dlăng knŭk kna. Tuôr klei čhuang knŭk kna Việt Nam tal anei srăng ƀuh êdah ti hruê 7 mlan 5 thŭn 2024, kčưm mơ̆ng mông 9 mông truh kơ 12 mông mkrah hruê dơ̆ng, tui si mông Switzerland, ƀiă Thụy Sĩ anei, dơ̆ng mơ̆ng 2 mông tlam truh kơ 5 mông mkrah tlam hruê mông Việt Nam anei, ƀiă knơ̆ng dưm êpul bruă ala ƀuôn amâo klei dưi mguôp klei blŭ hŏng, ƀiă United Nations anei, ƀiă mâo klei blŭ. Pia êpul êngŭm klei hdĭp mda leh anăn ala ƀuôn ƀŭt čar gŭm dưi mŭt mbĭt hlăm tuôr čhuang UPR ti Switzerland dih anei, ti Thụy Sĩ dih anei, ƀiă. Tuôr UPR srăng mđung ti dlông hla pŏk anei, mơ̆ng ƀŭt čar gŭm mtam, ƀiă arăng mđung mtam yơh, arăng dih, arăng hŏng đăng mtam yơh. Hla pŏk dŏ ƀŭt čar gŭm, hla pŏk UN anei, ƀiă. Hlăm klei čih êdei, kâo srăng čih kơ hdră mkŏ mjing êpul bruă ala ƀuôn nơ̆ng ai čiăng si dưi mtrŭn kơ UPR, ƀiă. Rup anei jing djŏ tuôr UPR leh anăn kơ knŭk kna Việt Nam, ƀiă. Mơ̆ng thŭn 2019, ƀiă, klei anei ƀiă dơ̆ng mơ̆ng trang web anei UN anei ƀiă rup mă mơ̆ng UN anei trang web anei anei. Jing hlăm êpul dŏ gŭ kơ klei kpă ênô anei jing êpul hmei jing mblang klei Êđê, leh anăn ƀiă leh pôih hlăm trang mạng čiăng kơ jih jang ƀuôn sang Đêga drei ƀuh, leh anăn dlăng. Dŏ kâo dlăng anei msĕ mơh, đa ƀiă tăp năng mnuih ƀuôn sang Đêga drei diñu dlăng, đa ƀiă diñu amâo dlăng ôh. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Hmư̆ leh dŏ kâo răk anei, jing kâo răk anei tui si hla pŏk klei kpă ênô anak čư̆ čiăng jing ƀiă mblang, ƀiă, mblang. Jing wĕ dlăng anei wĕ čiăng kơ jih jang găp djuê ƀuôn sang mnuih Đêga drei ƀuh leh anăn hmư̆, snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang kâo mjưh klei yăl dliê tăp anei, măng mui kơ jih jang drei mâo lu klei suaih pral, mâo lu klei čang hmăng hlăm jih jang bruă čiăng kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei ti krah ala dap kngư mâo klei hdĭp jăk mơak êđăp ênang, ƀiădah leh anăn klei đăo êngiê, tui si klei bhiăn ñu ƀuăn rơ̆ng leh ti anăp ƀuôn čar hgŭm. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang. Ƀuôn mŭt hlăm sang, kyâo bang mă ji Đêga Mrang. Mnuih ƀuôn sang čŏk hia, Đêga Mrang ji kmhal hlăm dih. Gu bê drei ji na čư̆ čhiăng.